Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Zetará nizor hókore loibolla bóliyaré tíaiyó zane adde male. Ar zetará nizor mahábub mozlum Rohingya koumoré bañsai loibolla bóliyaré, cántir torof foóñsai rakíbolla, foóñsai dibolla bóliyaré tíaiyó zane male. Ar zetará zane male nizor woton Arkanor mazé sóiyi dinul Islam kaim goríbolla bóliyaré tíaiyó de báiyain. Onorár hañsé de asé ki nam hoó, e hók adde batel, ducmon adde dustó. Onorár hañsé hotágin foóñsai dim bóliyaré acá gorómor. Híyar baade manúic ziín asé uá, fíriyo nosaádde húdun manúic nái né, kene Mogor sáidot, kene militerir sáidot, kene Bangla gundar sáidot, kene NUG sáidot mazé héndilla húdun duñredde húdun bekar fásek manúic nái né, hítararé homodde noó. Allaye beggúnore hedayet douk. Tóile mor báiyain, añára ducmon óilde fañssúa, fañssúa. Ó bá, ze manúic nizor hókolla, nizor koumoré azadi dibolla, nizor dinul Islam sóiyi kaim goríbolla ze manúic zane adde male tíaiyó báiyain bóinain. Ei muúmen báiyain bóinain híinor ducmon óilde fañssúa, fañssúa. Ek nombóror ducmon honnúa hoó faro né? Ek nombóror ducmon óilde aijja nombór di fua zaibou ducmon híin. Ek nombóror ducmon óilde Rohingyar namor ziín Mog bagir fuain asé, militerir fuain asé, Bangali gundar fuain asé, NUG-r fuain asé. Nam Rohingya, hítara zormo, hítara nutufa, NUG-r nutfa. Mog bagi terrorist, Mog bagir nutfa, militeri bagir, militeri terrorist nutfa, Bangali gundar nutfa, Bangali gunda, border guard, police, ítarar nutfa. Tóile híin honnúa manúic, ziín Bangladecór mazé sówa háñttuwa gunda ókkol dase asé ya. Gúc di di roiyé, Bormáre maribóu hoói hoói, aró Bormár ejent tará. Yurup, Amerika tará de húdun gunda nái, London namor gunda hítara. Bangladecór mazé zedún gunda parti asé hítara. Híyar baade Arkanor bútore zibá Moksuda parti, Moksuda asé, Rohingyar namor Moksuda, militeri suda, NUG suda, ei manúic iín óilde háles Rohingya zetará asé, hítarar ek nombóror ducmon. Toóu dui nombóror ducmon óilde militeri, militeri. Ela militeriye báca Mogore mozbut gorí diyé dé Rohingyare mari hótom goríbolla. Noóile báca maincé ettór mouka nofa. Militeri. Tin nombóror ducmon óilde terrorist Mog bagi, terrorist Mog bagi. Nobuzó? Sair nombóror ducmon óilde NUG, NUG. NUG government hoóde ibáre, ene ek nombóror dóron sa. Mog bagi hoói, terrorist buli hoói, ek nombóror dóron sa. Tóile NUG, terrorist Mog bagi, militeri bagi, Rohingyar namor dase foñsa anari ókkola. Foñsa anari hoilé, ziín Bangladecór mazé 20-50 bosór táki Bangladecóre hóraf gorí félaiyé, gúc adde ricú di di zero point mari hótom goijjé, tutar dhiya, bogar dhiya, lal dhiya, kéror dhiya, fottín zai zai ARSA-re mare goi, kene militeri loi bire, ARSA-re maribólla, saiyó, kene Mog bagi loi bire, ARSA-re maribólla, kene NUG tabbe gore, kene Bangali border guard fulicor tabbe gore. Ei, ibá óilde Rohingya koumor ek nombóror ducmon, beiman adde munafek ókkol. E hítara zoriya ARSA-ye fouji banai no fare, fouji zetó beci gorí banai no fare, Mongdu Busidongore kobza gorí no fare. Tóile Mongdu Busidong zehón kobza gorí no fare, tará kobza gorí, tará zulum gorí aré koumoré ki gorí félaiye? Dóngco gorí félaiye. Hár zoriya? E Bangladecór gunda ókkolor zoriya. Party namor gunda nái, ítara zoriya. Ítara óilde ek nombor ducmon. Ókkor zoma gorédde, jan mal dedde, e musolman hínor ek nombor ducmon honnúa? Zibá Ruáingar namor munafikin, munafikin, begairot, NUG nutfa, military nutfa, terrorist Mog bagir nutfa, Bangali gundar nutfa, zibá Ruáingar namor fajer asé, e híba óilde ek nombor ducmon, e hotá demakot gólai raká foribó. Hé mutabek amol gora foribó. Dui nombor ducmon óilde military, military. Kiyólla? Dui nombor ducmon, e Mog bagire baátti golai diyó, e military terrorist e. Hátiyar diyére, training diyére, Ruáingare mari hótom gora bái diyó military terrorist e. Ehón Mog bagiye zettót boma pre bañdí felaiyé, NUG re biri, Arkanó kobza gorér hoór, Rekain nenge banaibólla, Bormaye buzí faijjé dé, ó mare, Mog bagi hoó de íba hottó ducmon de híyan Bormar. No buzó? Etodin mula Bormar government e lagai diyé dé Mog bagire Ruáingare mari hótom gorí felaibólla. Hé hísabe ek nombor ducmon Bormar government, Ruáingar, dui nombor ducmon Mog bagi. Éilla tin nombor, sair nombor ducmon óilde ki honnúa mor bái ain? NUG, NUG, NUG. Ruáingare mutabek rakí boro mosola hól gorí felon. No buzó? Onora demang saiyó. Éilla gunda maiyafuain, gunda morotfuain. Aiyére gundagiri gorí di, nuksani gorí di zaibo goi, kiyólla hín iman sára fasek. Fosa ókkol. Hín beggún hoçé, Arkanor bútore adde Bangladecor mazé. Tóile NUG hoó de íba uggúa dhoóñr guijjá ducmon Ruáingar. Ehón NUG e mosola hól goittó saádde haré loi? Ruáingar fiçó uore tíyaiyaré. Borma hoó de íba yó, military hoó de íba yó, Bormar guijjá ducmon, ehón militaryr foran basaiyaré, militaryr mosola hól goittó saádde yó, Ruáingare uñíte forai, Ruáingar fiçó uore bot diyaré. Saiyó. Héndilla terrorist Mog bagi zibá asé yá, ibá fúrai zaibói goi incállah biiznillah. Kiyólla NUG yó buzí faijjé, e terrorist Mog bagi hoó de íba hoto boro filip de híyan, Bormar military terrorist government yó buzí faijjé de ki, e Mog terrorist ibá hoto boro cótan de híyan, itarar nozoriya hondilla hóraf de híyan. Mor báiyain. Tóile Ruáinga, Ruáinga ducmon, military, NUG, tóile Mog terrorist ar terrorist Mog bagiya. Iín Ruáinga ducmon. Ruáinga háles Ruáinga asé de hín. Zerbadi Ruáinga no. Zeilla Tibbotottí, Nepalottí, Taiwanottí, Mongoliattí Mog ókkol golaiye Bormar government e. Tóile héndilla Ruáingar namor munafikin ókkol, Ruáingar namor de asé báca ókkol baátti goli roiyé de asé. Ehón bácar fuainde lidar kuwala dóile golla. Bácar fuainde tabbe gora dóijje. Bála manúic ar tái no farer. Hé. Tóile sairgúa faiyó. Ehón fañsúar mazé Bangladecor border guard fulic zibá gunda asé yá, e gunda fulic ítara anar fata hokkán di, tebilor uore bañ bonduk di, baade maimor falda diyaré dola háboror uore, hoó de íba ARSA ya, ARSA ya. Biya ki? Alar Bangla gunda fulic tor bafdadar fun maijjé né ARSA ye? Ela hín dóra dedde hone, sówa háto gunda fali raikké diya, Ruáingar namor beiman fosa gunda fali raikké de, hé gunda ókkole WY tiañ gús di di, e dóri di fele de hókkor jamator bála maincóre. Kiyólla, fouji bonile mottor Arkan kobza óibo. Ruáinga koum, koum de asé aman cántir mazé fori zaibói goi. Tohón tola bili Bangladecor mazé zetukkún gunda fati fali raikké, gunda beiman ókkol, ti híin loi baáror gunda ókkolore link goijjá. Kiyólla baáror gundha ókkolor dhula buwái diya, baáror gundha ókkolor, fathir namor gundha ókkol, bibinno decót táa de gundha ókkolor rizik bon ói giyé goi. Kiyólla foóila de ARSA hókkor jomat uçíbar age ekkán tejarot accíl de. Rohingya mani ki? Dalal tejarot. Ehón tejarot bon ói giyé goi. Thiañ de no faibó. Te ehón tolla bóliyaré mor báiyain, 5 nombóror ducmon óilde Bangladecór border guard gundha fulic asé de ítara. Kiyólla gúc adde, ricwot, zena, nicá, iín hítarar ham. Te hítararé gúc dile mottor, ó gundha ókkol uwá, Bormar ejent gundha ókkole gúc dile mottor, de asé ki nam hoó, rifuji pablikore dóriyaré, tebilor uore fálda asé, ba maimor fálda di, aró de asé hattucor báñga táñga, babbúta dó, tuta dó di, ki hoór, ibá hoó de ARSAr manúic salan di féler. ARSAr maincé tor bafdadar fun maijjé né? Toré ki goijjé? Tui ki eéngorí salan di féla dóilli? Noóile gundha ókkolor áta thiañ háiyaré tará suk kaçi táke, e border guard fulice, uçe gundha asé de uwá, Bormar ejent gundha ókkole dóriyaré mari féler. Noóile zena gorér, noóile thiañ foicá cúna cáñdi hári loi féler, noóile andi fátila báñgi der, ar noóile rifujir bacá fottín furai der. Yá toó ARSAr fóuji hoói hoói mari féler, mattulle mari mari féler. E beiman foñsa ókkole yá. Ó beiman foñsa uñíllo zothíyaré. Tótolla Ruáingar hókkor manúic zetará háles sóiyi Ruáinga asó, zati Ruáinga, te hítarar ducmon hoówa fañssúa. Ek nombor ducmon honnúa? Ruáingar beiman foñsa. Fathir namot Ruáingar beiman foñsa. Nobuzó? Dui nombor mazé militari goborment. Tin nombor mazé terrorist Mog bagi, sair nombor mazé NUG, NUG ba gura zati ducmon Ruáingar. Fañs nombor mazé héndilla Bangalar border guard, gunda fulic, beiman foñsa ókkol. Iíne fañssúaye endilla gorí kucíc goijjé dé héçe tinnúa bad do, Mog bagi, terrorist Mog bagi, NUG bagi, militari bagi. Iín bad do, e duwáye bicí kucíc goijjé dé mor bái ene. Ruáinga namor beiman foñsa ókkol, fathir namor beiman foñsa ókkol adde Bangali border guard fulic iíne e am Ruáinga koumoré dóngco gorí félailo dé eriya. Fóuji bointo no de, training ola, gaan ola bointo no de. Mog terrorist ore, Borma terrorist ore maitto no de. Itará zai, uitará hañi duwá muúmikká maille, 10cúa hañi fissá than mari de de, itará than mari de de. Tóile itará, uitará tinara dhoóñr ducmon. Din border namot, fathir namot, ejen ókkol asé, gunda ókkol asé, beiman foñsa ókkol asé. Ítara terrorist Mog bagi tinara, NUG terrorist tinara, bout agor ducmon, furan ducmon. Tóile ar hodún baár decót asé foñsa ókkol. E foñsa ókkol híin asé mol baijja, uitará ham gorér hén goilé. Ham goré de ki hoór né? Sutar diyar mazé ARSAre maitto zade. Lal diyar mazé ARSAre maitto zade. Kéror diyar mazé ARSAre maitto zade. E ARSA yó ham gorér bóle. Héen hoi ar hodún beiman ókkole fal di uçé de. Te fal di uçé fán goré de uitará. Hían ki? Ó hókkor jomatoré maitto zon. Militari loi biri maitto zon, Mog loi biri maitto zon, ba de ki nam hoó zero point hótom gorí don, mariyaré, saiya. Iín gorón mane zar funte mariyaré hótom ói zon gorí. Aijja hotá kiyá no zaibo, fundori kiyá no zaibo. Iín gorón mani gunda ókkol, Bangladecór gunda fulicoré gúc hábai hábai, gúc doiya de loiya jahannami. E jahannami foñsa ókkolor, fathir namor jahannami foñsa ókkolor ham híin eri, zar fotte kurél mari, zero boni koborot zon. Tóile acá gorí de baiththá kolima tinoré fúniyaré buzíyaré, onora muúmikká húciyarir sáñte age kodom boriba, age kodom mariba, mein ducmon honnúa,